Pamirsa, gedung laboratorium IPA SMP Negeri 2 Pekutatan Gumbrih rusak daweg sawatara warsane lintang. Duaning sampun kabecikang warsa 2015, nanging rauh mangkin rap gedung inucap sampun rusak saha nenten sida kaanggen malih. Gedung laboratorium sane magenah ring ungkur sekolah sampun nenten sida kawigunayang. Rap gedung sampun rusak, plafon taler jebol, yadiastun struktur wangunan kantun becik. Antuk gatra sane kapolih, wangunan inucap anggen genah tengah praktik saha paruman sane nenten sida kaanggen malih. Kepala SMPN 2 Pekutatan, Gusti Kade Kardada matutang ring kahanan wangunan sane usak inucap. Daweg dane ngadeg dados kepala sekolah ring panguntat warsa 2022, paiketan dane sampun nguningayang kahanan wangunan majeng Dinas Pendidikan, Kepemudaan, dan Olahraga, rumasuk ring Dapodik, antuk status bangunan rusak berat. Kakantenang mecikang gedung sampun kaanggarin saking kabupaten. Nanging ring warsa 2015 sane lintang, gedung punika kabecikang, nanging nglintangin galah rauh mangkin sampun rusak. Punika mawinan sekolah nguningayang kahanan rusak punika ring dinas. Gedung punika pacang kadadosang prioritas parehaban, santukan rumasuk kategori rusak berat. Rauh mangkin parikrama laboratorium IPA nenten kamargiang ring gedung inucap. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.